Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künni inşallah epimizge kene de mübarek ve hayırlı eylesin. Yapacaq dualarımıznı, namazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul etsin inşallah. Bugünki vaazımıznıñ ve hutbemizniñ mevzusı qul ve cemaat aqqı olacaq. Adım Emirasan oca Umerov, inşallah men sizge bu vaaz ve hutbeni keçirecem bugün inşallah Alla nasip etse. Eñ evelâ qul ve cemaat aqqı aytılğanda onıñ ne manağa kelmek kerek olğanını qısqaca añlatmaq kerek. Qul ne olğanını endi epimiz bilemiz. Qul, başqa bir kimseden er şeyde bağlı olğan bir kimsege aytıla. Eski vaqıtta, vaqıtlarda bilesiñiz, biñ yıl evelsi, ondan da evel quldarlıq vaqtı edi. Yani bazı insanlar başqa insanlarnı satıp ala ediler ve olarnıñ qulu ola edi. Yani olarnıñ mülkü ola edi. İstegenlerini yapa ediler, çalıştıra ediler ve saire. Yani böyle başqa insanğan asılı olğan vaziyette insan edi. Aslında dinimizge köre bu doğru bir al degildir ya da kerek olması kerek olğan bir al degildir. Çünki bir insanıñ başqa insandan böyle er şeyinen bağlı qalması, onıñ mülkü olması insannıñ ğururını ya da insannıñ böyle Allahu Teala tarafından eñ güzel yaratıq olaraq yaratqanı şeklinden, manasından uzaqlaştıra. Ona köre de biz aytamız, künümizde endi aman-aman qullar yoqtır insanlar arasında. Amma biz ne içün bu meseleni çıqarğanda qul aqqı degenimiz, ne içün qul aytamız? Çünki añlaymız ki, biz Allahnıñ qulu olğanımız içün böyle aytamız. Yani er bir musulman Allahnıñ quludır deymiz. Ya ne içün Allahnıñ qulu dep aytıla? Meselâ, Allahnıñ hızmetçisi aytılmay ya da başqa şey aytılmay. Çünki nasıl ki eski vaqıtlarda bir qul öz saibinden, sabısına ne qadar bağlı olğan olsa, er şey oña bağlı olsa, ayatı, ölümi, er şeyi, aynı şekilde bir musulman, er bir insan, sadece musulmanlar degil, er bir insan Allahqa bağlı, Allahnıñ qulu aslında. Eger onı qabul etse, Peyğamberimizniñ ketirgenlerini qabul etse, musulmandır. Qabul etme, etmese de, o Allahnıñ qulu, amma musulman degildir sadece. Ne içün qul deymiz? Çünki insanda olğan er şey Allahtan kele. Ve nedir ki, ayatımız, ölümimiz ya da başqa kelgen paramız, qazancımız, rızqımız, er şey Allahtan kelgenini biz bilemiz, amma biz er bir an, er bir saniye Allahtan kelgen küçke saipmiz. Yani Allah bir daqqa içinde ya da bir an içinde öz küçüni, quvetini bizge bermese, bizim areketlerini yaratmasa, çünki er şeyni yaratqan Allahtır, biz bir şey yapmaz alğa kelecekmiz, yapalmaz alğa kelecekmiz, bir şey yapıp olamaycaqmız. Men qolumı kötermege istesem, köterip olamaycam, eger Allah buna küç bermese. Allah bere. Ona köre de biz qabul etsek te, etmesek te, bütün insanlar Allahnıñ quludır ve bu dünyada er şey Allahnıñ qulu. Yani atomlardan başlap, yıldızlarğa qadar er şey Allah nasıl aytsa, öyle areket eteler, o qanunlarğa boyunca yaşaylar ve insanlar da ona köre yaşay. Bizim bedenlerimiz, biz özümiz Allahnıñ qoyğan qanunlarğa köre yaşaymız, boysunamız Allahqa. Sadece Allah bizge bazı areketlerimizde saylamaq aqqını berdi ve biz endi tanısaq da, tanımasaq da Allahnıñ qulu olamız. Cemaat ne olğanını biz aytqan edik, sayğılı cemaat. Cemaat, yani bir Allahqa ibadet etmek Ve bir ğaye, bir din, yani Allahqa ibadet etmek ve Allahnıñ dinini yaşamaq niyetinen bir arağa kelgen musulmanlar demektir cemaat. İşte, qul ve cemaat degende olarnıñ aqqı sözü ögüne çıqa. Aq nedir? Yani Allahu Taalanıñ Er bir insanğa bergeni imkânlardır, öyle aytayıq, qoluna bergen imkânlarıdır. İşte, Allahu Teala, birinciden, Allah aqqı degen bir şey bar, yani Allahu Teala bizlerni yaratqanı içün ve bizge er şeyni bergeni içün, bizden er şeyni talap etmesi mümkün. Yani Allahu Teala bizge sağlığımıznı berdimi, onı. qaytarıp istemesi mümkün episini, çünki o onıñdır, o bizge berdi onı qullanmağa. Ya da bizim ayatımıznı, ya da bizim yaqınlarımıznı, ya da qolumızda olğan paralarnı, er şey Allah berdi. İstese er şeyni çekip alsa, onıñ aqqıdır o. Amma Allahu Teala bizden episini istemey, sadece bazı şeylerni istey, bizlerni sınamaq içün. O da, işte, vaqtımızdan azçıq ayırıp, namaz qılmaq, ya da oraza tutmaq, azçıq çıdamaq, böyle, bazı vaqıtlarda aşamaq, amma, meselâ, 12 ay içinde, bir ay içinde aşamamaq, Allahu Tealânıñ emirinen oraza tutmaq. Ya da Allahu Teala bizge mal-mülk, rızq berdimi, olardan eki yarım faizini, qırqta birisini Allah yolunda bermek. Yani zekât bermek baylarğa farz etile, boyun borcudır baylarnıñ, zenginlerniñ. İşte mına bularnı Allahu Teala istey, bazı şeylerni, ufaq bir qısımını istey bizden ve bu Allahnıñ aqqıdır. Ona köre de namaz qılmamız ya da oraza tutmamız, bu Allahnıñ aqqı bizden istemesi ve bizim yapmamız. E bundan ğayrı da ebet qul aqqı bar. Qul aqqı, yani Allah bir kimsege bir şeyler berse, oña bergen, o insan ondan cevap berecek ya da o cemaat ondan cevap berecek. Ve oña köre de başqa bir kimseniñ o Allahnıñ bergenlerine kirmege, böyle aytayım, çaresi yoq ya da çaresi yoq degende aqqı yoq aytqanımızda. Yani Allah berdimi, olarnıñ aqqı, o aqqa kirmege kerekmey. Yani kirilse de günah qazanıla. Meselâ, sadece Allahnıñ bergenleri sadece bu mal-mülk ya da bedenimiz ya da maşina şeyler degil de, Allah bergen imkânlar, yani imkân. Meselâ, irademizni qullanmaq, yahşı şeyni saylamaq ya da yaramay şeyni saylamaq, günah yapmaq ya da savaplı bir iş yapmaq, bu Allahu Teala bizge bergen bir imkândır ve bizim aqqımız. İstesek günah yapamız, istesek savap yapamız, amma soñ cevabını berecekmiz endi Allah qatında. İşte bunıñ emiyeti aqqında, qul ve cemaat aqqınıñ ne qadar emiyetli olğanı aqqında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge ögretken edi elbet. Beyhakide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem vefat etmeden evel soñ nefesinde eñ müim şeylerni nasiat etmege tırışqan edi, yani etrafta olğan qoranta azalarına, etrafta olğan sahabelerge, er bir çoq adam kelip onıñ yanında, Peyğamberimiz endi can çekişip, mına vefat etecek, hasta alda yata. İşte bu vaqıtta Peyğamberimiz bir şeyler aytmağa tırışa edi, insanlarnı soñ kere belki doğru yolğa qoymaq içün. Ve soñ, işte, vefat etmeden evel soñ nefeste nasiat etkeni eki şey, birincisi, eki meselede Allahtan qorquñız degen edi, birincisi, namaz qılmaq, ekincisi, qul aqqına kirmemek. Demek, er bir musulman, demek, eñ müim olğan şeylerni Peyğamberimiz ayttı ölümden evel, namaz qılmaq kerek er bir musulman, çünki namaz dinimizniñ diregidir, ekincisi de, qul aqqına kirmemek. Ne içün? Ne içün qul aqqına kirmemek? Çünki qul aqqına kirmek, bilgenimiz kibi, Allahu Teala bir insan günah yapsa, ne vaqıt o günahnı bağışlar? Eger insan temiz, temiz yürekten tövbe etse, günahtan qaytsa, tövbe etse, kelecekte günah yapmamağa niyet etse, bir de temiz yürekten peşmanlıq duysa. O vaqıt Allahu Teala tövbesini, istiğfarını qabul ete. Amma qul aqqı meselesine kelgende, alimlerimiz ayta ki, eger insan, meselâ, namaz qılmasa, soñ tövbe etse, bularnı yapar. Amma bir kimseden bir şeyni aldı, bermedimi, qul aqqına kirgen oldı ve ona köre bulardan ğayrı bir de elâllaşmaq kerek. Yani, elâllıq soramaq kerek, ondan soñra Allahu Teala onıñ günahını bağışlar, eger bir kimseniñ qul aqqına kirilgen olsa. Ya, peki, biz elâl, elâllıq soramasaq ve bizge elâl etmeseler, demek ki, biz bunıñ cevabını berecekmiz. Birinciden, eñ evelâ bunı aytmaq kerek, qul aqqına kirmek, Allahu Teala qoyğan qanunlarğa terstir. Allahu Teala qoyğan doğru yol, bu adalet yoludır. Allahnıñ adlarından birisi El-Adil, yani adaletlidir. Ve buna köre de er bir musulman doğru yolda olmaq kerek ve adaletke ters areket etmemek kerek. Başqa taraftan, bir kimseniñ aqqına kirmek, bu zulumdır. Yani bir kimseniñ aqqına kirmek, buna zulum dep aytıla ve bular episi adaletni qorçalamaq, bu farzdır, zulumğa kirmemek, zulum etmemek ve zulumğa qarşı turmaq, bu da farzdır. Misal olaraq ketirecek olsaq, Nahl suresinde doqsanıncı ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba. İç şübesiz, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı, soy-sopqa bermekni emir ete. Adalet degeni ne? Bir kimseniñ aqqı olğan şeyni oña bermek demek. Yani Allahnıñ aqqı barmı bizden namaznı soramağa? Aysa aqqını yerine ketirip namaznı qılmaq kerekmiz. Bu adalettir. Eger bir kimseniñ malı-mülkü olsa ya da, ya da yahşı bir namı, adı olsa, demek ki, onıñ mal-mülküne kirmemek ve onıñ adını kirletmemek, o da, demek ki, bizim vazifemizdir. Demek ki, adaletni közetmek, olarnıñ aqqına kirmemek. Ve devamında buyurıla ayet-i kerimede, Ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi, Ve zina ile ona alıp barğan yollarını, çirkinliklerni ve bir kimseniñ canına, namusına ve mal-mülküne tecavuz etip aqqına kirmekni yasaq ete. Demek ki, adalet aqqa kirmemek. Aqqına kirilgen olsa, bunı, buna zulum deyler. Yani rusça pritisneniye deyler buna. Ve zulum da yasaqtır. İşte, bunıñ aqqında çoq ayet-i kerimeler bar, zulum etmeñiz diye. Ve atta bir insan bir kimsege zulum etse, yani bir kimseniñ aqqına kirse, öz-özüne de zulum etkeni bildirile ayet-i kerimelerde. Meselâ, Fussilet suresiniñ 46-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billâh, Men amile salihan felinefsih, Kim salih, yahşı, güzel bir, savaplı bir iş becergen olsa, özü içün becergen onı. Yani savabını özü körecek, mukâfatını özü körecek. Ve men asâ'a fe aleyha, ve kim de yamanlıq yapsa, bir günah, yaramay bir iş yapqan olsa, özüne qarşı yapqandır, çünki bunıñ cezasını körecek. Ve ma rabbuke bizallâmin lil abid, ve iç şübesiz seniñ Rabbiñ qullarına zulum etecek degildir. Kim ne yapsa, onı körecek, o manada, yani Allahu Teala mına saña ziyade mukâfat, ya da mına saña ziyade azap dep böyle aytmaycaq. Azap ziyade berilmez, amma mukâfat elbette ki Allahnıñ taqdirinen, isteginen daa ziyade ola bilir. Ne içün zulum işlene? Ne içün qul aqqına kireler insanlar? Çünki insannıñ içinde bar bu. Menlik bar. Ve insannıñ içinde menlik ya da nefsi olğanı içün, ego olğanı içün, o, er şeyniñ özünde toplanmasını istey ve kimerde başqalarnıñ aqqına, uquqına baqmay, özüne ala olarnıñ aqqını. Çünki nefsi istey, daa ziyade bir şey olmasın, daa ziyade para olsun, daa balaban evim olsun, daa da güzel maşinam olsun ve saire. Ve Quran-ı Kerimde bu böyle añlatıla, Maaric suresiniñ on doquzıncı ayet-i kerimesinde, Estaizu billah, İnnel insane huliqa halu'a, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde, İç şübesiz insan hırslı olaraq yaratıldı. Hırslı, yani daa da ziyade bir şeyniñ olmasını istey, daa da ziyade olmasını istey, yani nefishor, daa başqa söznen böyle mümkün aytmağa. Qul aqqınıñ telükesini biz ayttıq. Qul bağışlamağance, Allahu Teala onıñ, elbette, yapqan bu qul aqqına kirmek günahını bağışlamaz. Bu günahtan tövbe etkende elâllaşmaqnen mümkün onı silmege, bağışlattırmağa. Elâllaşmaq kerek olğanını Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde bildirgen. Meselâ, biz bilemiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir bir çoq kereleri insanlarnıñ qarşısında turıp, Men de siz kibi insanım, kimerde bir kimseni añlamadan belki incitirim, yani yañlış añlarlar meni, kelip menden aqqını sorasın ve elâllaşayıq, dep ayta edi. Yani bir kimsege bir şey berdimi, işte, unutması mümkün ve saire, Peyğamberimizni, elbet, Allahu Teala doğrulta edi. Oña, eger yañlışlıq yapmasın dep, oña vahiy kele edi. Amma Peyğamberimiz özü de bir insan olğanını aytıp, başqa insanlarnıñ oña baqıp, elâllıq soramalarını ve aqqı keçken olsa, turıp cemaatqa aytmalarını buyura edi, Aytıñız, insan kelip sizden aqqını alsın, aqqı qalmasın, çünki daa soñra bunıñ yükü, ağırlığı pek çoq büyük olacaq, dep buyura edi. Meselâ, Buharide keçken bir hadis-i şerifte Ebu Hurayra, Allah ondan razı olsun, rivayet etti ki, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm, böyle buyurğan edi, Men kânet lehu mazlemetun li ahihi min irdihi ev şeyin, Eger bir kimse öz qardaşınıñ aqqına kirgen olsa, onıñ ırzına ya da bir şeyine kirgen olsa, zulum etken olsa, yani bir şey ondan alıp bermegen olsa ya da ırzına, namusına bir söz aytqan olsa, yani insannı alçaltacaq bir söz. Felyetehallelhu minhu'l yevme, Bugün barıp ondan elâlıq sorasın, dey Peyğamberimiz. Yani bugün barıp elâllıq sorasın, eger bir kimseniñ aqqına kirgen olsa, zulum etken olsa. Qable en lâ yekûne dinârun ve lâ dirhem. Çünki daa qıyamet künü qopmadan evel bunı yapmaq kerek. Qıyamet künü qopqanda iç bir dinar, iç bir dirhem olmağanda, yani bir şeyniñ aqqını tölemege çaresi olmağanda, İn kâne lehu amelun salih, eger de aqqına kirgen, zulum etken kimseniñ salih, yani güzel, yapqan savaplı bir işi olsa, uhize minhu biqadri mazlematin, ne qadar başqasınıñ aqqına kirgen olsa, zulum etken olsa, o qadar onıñ savaplarından alınır ve o kimsege berilir. Ve in lem tekun lehu hasenat, ve eger de bu insannıñ güzel areketleri, savaplı işleri qalmasa, ihsan derecesinde yapqan güzel, Allah içün yapqan savaplı işleri qalmasa, uhize min seyyiati sahibihi fehumile aleyh, aysa o kimseniñ, kimniñ aqqına kirgen olsa, kimge zulum etken olsa, ondan günahları alınır ve bu insanğa yüklenir, dep buyura Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Ona köre, elbette, diqqat etip, öz savaplarımıznı başqa kimselerge bermeyik. Yani bazı insanlar aytar, yani halqımızğa, halqımızda insanlarnıñ çoqusı, elhamdülillah, böyle dürüst insanlar, yüregi temiz, dep aytıla adet üzre. İşte, yüregi temiz, dürüst insanlar başqa bir kimseniñ aqqına kirmey aman-aman. Amma qolunen kirmese, tilinen kirmesi mümkün. Ve insanlar arasında tarqalğan büyük bir günah, o da bir kimse aqqında onıñ begenmegeni şekilde aytmaq, yani öşek yapmaq, ğıybet deyler buna dinimizde. Bir kimse, a, o böyledir, dep aytılsa, endi onıñ aqqına kirilgen. Elâllıq soramaq kerek. İşte, oña köre de, sayğılı cemaat, öz aramızda laf etkende bile başqalarnı yaramay şekilde añmayıq, öyle olsa bile, Peyğamberimizden ğıybet aqqında sorağanlarında, ya eger o kimselerde öyle yaramay asletler olsa, Nasıl olacaq alımız? Peyğamberimiz dey, Eger bir kimsede yaramay adeti olsa ve siz olarnı onıñ yanında degil de, başqa bir kimse arasında laf etseñiz, bu ğıybet olur, öşek olur, günah olur. Eger de o kimsede böyle şey olmasa, aysa iftira olur, yani böten laf olur. Yani olmağan şeyni eger aytsañız, o daa da ziyade günahtır, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, hadisleriniñ birisinde. Ve elbette, böyle bir kimseniñ aqqına kirecek, ya da bir cemaatnıñ aqqına kirecek, bir camige kelgen cemaatnıñ aqqına kirmek, meselâ, işte, camiden bir şeyler almaq kibi olur, meselâ, bunıñ kibi areketlernen. Böyle kimselerniñ yardımcısı olmaycaq qıyamette ve Quran-ı Kerimde bu açıqtan-açıq buyurıla, Hac suresinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve ma liz-zalimina min nasir, Zulum etkenlerge, başqa kimselerniñ aqqına kirgenler içün yardımcı yoqtır, dey Allahu Teala. Ve olar öz günahlarınen, dağlardayın günahlarınen qıyamet kününde qalacaqlar. Ona köre, elbet, günahlardan peşmanlıq duyıp, elâllıq soramağa unutmamalı. Bizim medeniyetimizniñ esasıdır bu, elâllıq soramağa unutmamaq kerek. Bu pek hassas bir mesele ve iç bir şey unutılmaz, çünki biz bilemiz, hadislerde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura, eñ ufaq zerrege qadar er şeyni İnsan körecek, Quran-ı Kerimde zaten bu aytıla, yaramay bir şey zerre qadar işlegen olsa, toz danesi qadar işlegen olsa bir insan, onı körecek ve yaram, yahşı bir şeyler yapsa, zerre qadar, çoq az, toz danesi qadar, onıñ savabını, mukâfatını körecektir elbet. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunıñ aqqında da bir çoq hadislerde aytqan. Meselâ, meşhur bir hadis bar, Müslimde keçken bir hadis. Ebu Hurayra, Allah ondan razı olsun, rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Letuaddunnel huquqa ila ehliha yevmel qıyama. Qıyamet kününde, yani er kes esap bergende, er bir insannıñ, er bir varlıqnıñ aqqı. oña berilecek. Er bir aq saibine aqqı qaytarılacaq, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm. Hatta yuqadu liş-şâtil celhâi mineş-şâtil qarnâ. Hatta, atta, boynuzı olmağan qoyğa boynuzlı qoyun, qoy aqqını qaytaracaq, dey. Yani ne manada bunı ayta? Meselâ, qoylar ya da qoçqarlar talaşqanda boynuzı olmağan soyu yutquza. Demek ki, o, boynuzı olmağanı içün ve bu buña ücüm etkeni içün onıñ aqqını berecek, dey. Ve mında alimlerimiz añlatqanına köre, eñ ufaq şeyler bile, ayvanğa bile, bir ayvan başqa bir ayvanğa yapqan zulum bile oña qaytarılacaq, dep buyurılmaqta. Ve hususan bu insanlarnen alâqalıdır. Yani insanlarğa Başqa insanlarğa, başqa ayvanlarğa yapılğan aqsızlıq olarğa qaytacaqtır, eñ ufaq derecesi bile. Eñ ufaq aqsızlıq bile. Ve bir çoq insanlar, yani biz aytqanımız kibi, belki de men zulum yapmayım dep tüşüneler, ğaflet içindeler, amma ufaq şeylerde de kimerde zulum yapılmaqta, hususan tilnen yapılğan Laflarda insan başqa kimseniñ aqqına kirmesi mümkün, buna, elbette, büyükten-büyük diqqat etmek kerek, başqalarğa da bunı ögretmek kerekmiz. Meselâ, ufaq şeylerde pek ufaq bir areket yapsa bile insan, ondan zulum ve aqqa kirmek ola bilir. Peyğamberimiz aqqında bir hadis rivayet etile, Ebu Umame radıyallahu anh, Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimizniñ böyle aytqanını bizge bildirdi. Men iqtata'a haqqa mri'in muslimin biyeminih, kim musulman bir qardaşınıñ aqqına sağ qolunen kirse, yani aqqına kirgen olsa, faqad evceballahu lehun-nar, Allahu Teala oña ateşni, yani ceennemge barmaqnı vacip eter, yani mıtlaq ceennemge baracaq, dey Alla, Peyğamberimiz. Kim bir kimseniñ aqqına kirgen olsa. Ve harrama aleyhil cenneh, ve oña cennetni haram eter, yani cennetke kirmekni yasaqlar. Fekale lehu racul, bir insan Peyğamberimizden soradı, yani aytıp soradı, Ve in kâne şey'en yesiran, pek yengil, hafif ya da ufaq bir şey olsa bilemi, Bir insan, insannıñ aqqına kirgen olsaq, ceennemge baracaqmız, cennetten uzaq qalacaqmız? soradı. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi, Ve in qadîban min arak, misvak danesi qadar bir kimseniñ aqqına kirilgen olsa bile, yani ufaq bir şey bir kimseden alınğan olsa bile, qaytarılmağan olsa bile, biz onıñ cevabını berecekmiz ve buna köre de Ceennemge bara bilirmiz, çünki o insan bizge elâl etmegence, Alla elâl etmez, buyurılğan Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisine köre. İşte oña köre pek müim bir mesele, elâllaşmaq, oña köre de bir-birimizden elâllıq sorayıq. Bizde adet bar, cuma künlerinde, bayram namazlarında, bayramnen selâmlaşqanda elâllaşmaq, işte, uzaq yolğa ketkende elâllaşmaq ya da bir ağır hastalıq kelgende ya da bir ameliyat olacaqta elâllaşmaq degen adet bar. Bu adetni tutmaq kerekmiz, çünki ecdatlarımızdan qalğan degerli bir mirastır bu, bizge ögretilgen bir adet. İşte, Aslında dinimizde biz bilemiz ki, şeriat, yani Allahu Taalânıñ qoyğan qanunları ve musulman alimleriniñ aytqanlarına köre, beş, insannıñ beş temel aqqını qorçalay. Yani er bir medeniyette umumiy insan degerleri bar ve şu degerler dinimizde de qorçalana. Er bir insannıñ, musulman olsun ya da olmasın, dinimizge köre insannıñ nefsi, yani insannıñ canı, ayatı, sağlığı, İnsannıñ aqılı, insannıñ dini, insannıñ nesili, yani onıñ balaları, onıñ adı ve insannıñ malı qorçalana. Er bir insan, musulman olsun ya da olmasın. İşte, bu şeylerge tecavuz etmek, bu insanlarnıñ aqılına tecavuz etmek, aqqa kirmek manasına kelmekte. Bu da nasıl ola bile? Meselâ, nefiske ya da canğa biz eger tecavuz etsek, ücüm etsek, bir insannı öldürmek ya da bir insannıñ sağlığına zarar ketirmek, ona yarar, onı yaralamaq kibi bir insannıñ aqqına kirmek olacaq. İnsannıñ aqılına nasıl zarar ketirmek mümkün, aqqına kirmek mümkün? Meselâ, insanğa haram şeylerge aqılını alıp ketken maddelerge alıştırmaq, bir şey içirmek ya da ona bir narkotik, afyon tutturmaq ve saire, bunıñ kibi şeyler insannı aqqına kirmek ola. Din meselesini, meselâ, er bir insan öz balalarına, torunlarına, qorantasına dinni ögretmek kerek. Ve din ögretmek onıñ vazifesi, onıñ içün farzdır. Ve oña köre de bir kimse balalarına öz dinini, İslâm dinini ögretmese, balalarınıñ aqqına kire. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey, er bir ana-babanıñ balasına nisbeten üç vazifesi, balanıñ üç aqqı bar bizden, ana-babadan kelecek. Bu, güzel ad bermek, manalı ve dülber ad bermek. Ekincisi, olarğa güzel terbiye bermek. Terbiye bermek degende, dinimizni ögretmek, bu dünyada ve kelecek dünyada bahtlı olmaq yollarını ögretmek. Ve üçüncisi, evlendirmek. Aqlarını yerine ketirmek kerek balalarnıñ ve bularnı er bir ana-baba yerine ketirmeli. İşte, şu cümleden, din qorçalanğan bir deger olğanı içün balalarımızğa dinni ögretmek kerekmiz, ögretmesek olarnıñ aqqına kiremiz. Ve, meselâ, fitne çıqarmaq, o da cemaat aqqına kirmek demektir. Yani eki musulman, üç musulman ya da bir cemaat musulman olsa, aralarında, a, bu insan böyledir, seniñ aqqında mına böyle aytqan dep, böyle şeyler eger laflar yürse, o şekiller ğıybetler, musulmanlarnıñ arası bozulsa, fitne çıqsa, o da olarnıñ aqqına, cemaat aqqına kirmek demektir, sayğılı cemaat. Bir de mal bar, mal, mülk, insannıñ qolunda olğan maddiy degerler. Bu maddiy degerlerniñ nasıl kirilmek mümkün? Endi bilgenimiz kibi, bir kimse hırsızlıq yapsa, çalsa bir kimseniñ malını, mülküni, ya da bir şey satqanda terazede yañlış çekse, ki Quran-ı Kerimde bir sure bar mahsus, ceennemge baracaqlarını bildire böyle kimselerniñ, ya da aldatsa nasıl bir şekilde öz malını da alsa, meselâ, onda qullanmağa, amma soñra qaytarğanda eksik qaytarsa, bunıñ kibi şeyler malına, mülküne kirmek ola, bir kimseniñ malına zarar ketirmek, bu aqqına kirilmek demektir. İşte, bularnıñ episi alimlerimiz Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadislerine köre tizgenler, añlatqanlar, ayetler ışığında, yarığında. Bunıñ aqqında çoq hadisler ya da çoq ayetlerni añmaq mümkün edi. Men sadece bir danesini añıp keçeyim mında. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyurğan edi, Estaizu billâh, Küllül muslimi, hadisni añıp inşallah bitireyim, Küllül muslimi alel muslimi haramun demuhu ve maluhu ve irduhu. Er bir musulmannıñ başqa musulmannıñ aqqına haram olacaq, kirmek haram olacaq onıñ qanına, malına ve ırz-namusına. İşte, Yüce Rabbimiz er daim bizge yaramay bir areketni, qul aqqına, cemaat aqqına kirilgenini körgende, bunı toqtatmaq ve elâllaşmaq nasip eylesin. Amin.